Las preposiciones son palabras invariantes, es decir, que no tienen esa vibra de energía femenina o energía masculina. Tampoco tienen número singular o plural. No, las preposiciones no sirven para unir oraciones, para unir ideas. Muy bien, entonces ahora escucha y repite. A, ante, bajo, cabe, con, contra, de, del, desde, durante, en, entre, hacia, hasta, mediante, para, por, según, sin, sobre, tras, versus y vía, ¿vale? Vía es la última. Bueno, muy bien, ahora vamos a escribirlas en tu libreta, ¿vale? Primera preposición. A. Siguiente. Ante. Bajo. Bueno, muy bien, vamos a hacer una pausa. A, ante, bajo. Cabe. A, ante, bajo, cabe. Entonces tenemos a, ante, bajo, cabe, con. A, ante, bajo, cabe, con, contra. A, ante, bajo, cabe, con, contra, de, del. Disculpen. A, ante, bajo, cabe, con, contra, de, del. A, ante, bajo, cabe, con, contra, de, del, desde. Desde. A, ante, bajo, cabe, con, contra, de, del, desde, durante. Aquí. Durante. A, ante, bajo, cabe, con, contra, de, del, desde, durante, en. A, ante, bajo, cabe, con, contra, de, del, desde, durante, en, entre, between, among, entre. Bien, entonces a, ante, bajo, cabe, con, contra, de, del, desde, durante, en, entre, hacia, con H. A, ante, bajo, cabe, con, contra, de, del, desde, durante, en, entre, hacia, hasta. Hasta. A, ante, bajo, cabe, con, contra, de, del, desde, durante, en, entre, hacia, hasta, mediante. Mediante. A, ante, bajo, cabe, con, contra, de, del, desde, durante, en, entre, hacia, hasta, mediante, para. A, ante, bajo, cabe, con, contra, de, del, desde, durante, en, entre, hacia, hasta, mediante, para, por. Siguiente. A, ante, bajo, cabe, con, contra, de, del, desde, durante, en, entre, hacia, hasta, mediante, para, por, según.
según. Bien. A, ante, bajo, cabe, con, contra, de, del, desde, durante, en, entre, hacia, hasta, mediante, para, por, según, sin, sin. A, ante, bajo, cabe, con, contra, de, del, desde, durante, en, entre, hacia, hasta, mediante, para, por, según, sin, sobre, sobre. Sobre. Bien. A, ante, bajo, cabe, con, contra, de, del, desde, durante, en, entre, hacia, hasta, mediante, para, por, según, sin, sobre, sobre, so. Bueno, a, ante, bajo, cabe, con, contra, de, del, desde, durante, en, entre, hacia, hasta, mediante, para, por, según, sin, sobre, so, tras, tras. Bueno, a, ante, bajo, cabe, con, contra, de, del, desde, durante, en, entre, hacia, hasta, mediante, para, por, según, sin, so, sobre, tras, versus, versus. Versus, como en inglés. Es una palabra de latín, versus. Bueno, entonces, a, ante, bajo, cabe, con, contra, de, del, desde, durante, en, entre, hacia, hasta, mediante, para, por, según, sin, sobre, so, tras, versus, y el último de las one, el último es vía. Vía con acento en la i. Vía. Bien. A, ante, bajo, cabe, con, contra, de, del, desde, durante, en, entre, hacia, hasta, mediante, para, por, según, sin, sobre, so, tras, versus y vía. Muy bien, esas son las preposiciones en español.